Jo bismillah awa bicaro, jo salam rundiang dibuka. Ben sanak saliguri sapu sako, saratoninnya dengan mama. Gadang indak taimbaukan gala, kita indak tasabikkan namo. Jo tabaya nama minta maaf jorila, salah jo jangga kok tasulu. Alhamdulillah segala puji, ateh rahmat nan kuasa. Kami hadir jo hati nan suci, di tengah-tengah ben sanak ta cinta. Manyilau ben sanak sapu sako, jo buah karya saliguri. Bayak dirantau di ranah bundo, di masa jo baradu kini. Di elo dek cinto ati, didorong dek kandak jantung, tandonyo sayang ke nagari, buktinyo lain ibu jo kampung. Digali seni jo budaya, adai memakai syarat mengatur, kamanakan dibimbing anak diajar, itu pitaruah orang tua. Dek mancaliak gujalo zaman, menimbang mude masuk kini, raso kekaram di lautan, hanya ikut indah tapi tehi. Bak manabang balik awah, kok salah manakuk batang, di luar lipe indak berubah, di dalam lah hancur kok dikambang. Anak kamanakan kok dilihat, bak ayam beranak itu, lupo sangka maliak tabit, lah jariah induk dek mancali. Itulah sabab karenanya kami cubu menanam mumbang, isuk kok tumbuh jadi kelapa, kok lain gunungnya gadang. Diaja anak jo pencarian, dibimbing kepanakan jo pusako, dibari wasiat disampaikan pasan, bak itu ajaran adat kita. Murindam salah satunya, seni batu tua kita di Minang, menyampaikan kabar jo carito, kadang jo pantun saratu dendang. Panuah jo misa ba ibarat, sarek jo contoh ba umpama, tembak nan indak ba alamat, tapi nyatu kasasarannya. Anak diaja jo tapak tangan, kamanakan diasuh kieh jo bayang, balain tapi saroman, ba itu caro kita orang Minang. Untuk itu, saliguri mencoba, lewat YouTube sampaikan pasan, tidak mungkin rasanya bertemu mungko, teknologi saja kita manfaatkan. Dek sabab karena itu, pintu kami kok lai dapet, di subscribe saja nan paralu, sakadar panambah nambah sumange. Bunyikan lonceng di sampingnya, lalu bagikan ke kawan-kawan, kok lai manfaat guna, syafaatnya nak sama kita rasakan. Terima kasih terlebih dahulu, doa mair yang di belakang, di dunia maya kita bertemu, dia carito jalan menjalan.